Oke, karena aku belum punya ide konten, aku pun teringat dengan salah satu komen di komunitasku. Dia juga YouTuber, yaitu komennya adalah, "Bang, upload semua sound effect yang pernah kamu pakai saat bikin video, Bang." Oke, jadi inilah dia beberapa sound effect yang pernah aku pakai saat aku membuat video. Oke, yang pertama ada sound effect get out. Ya, kalau kalian sering nonton video shortku pasti tahulah, sound effect ini sering banget aku pakai. Oke, yang kedua itu adalah fine boom. Ya, ini juga termasuk yang paling sering saya pakai di video short. Kalian dikejar creeper. Oh no, ada creeper mengejar. Oke, yang ketiga ada pipe falling atau pipa jatuh. Ya, ini adalah sound effect yang juga sering saya pakai. Yang keempat ada goofy dead sound. Ini juga sound effect yang sering saya pakai ketika ada adegan terjatuh. Oke, itu adalah beberapa sound effect yang sering saya pakai di video saya. Ya maaf kalau itu tidak semuanya karena ya ada banyak guys. Ya aku lupa gitu beberapa. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa untuk like, subscribe, dan komen. Oke guys. Oke, sampai jumpa di the next video. Dadah.